Við höldum áfram með föstudagsþáttinn og ætlum að vinda okkur yfir í aðra sálma en núna stendur yfir á Hótel Valaskjálf á Egilsstöðum ráðstefna Norræn matarmenning í ferðaþjónustu og okkar kona María Björk ætlar að kynna sér málið frekar. Skoðum það. Já, ég stödd hérna á Egilsstöðum við Hótel Valaskjálf en hér fer fram stór ráðstefna norræna mat í ferðaþjónustu eða matarmenningu réttara sagt í ferðaþjónustu. Og það eru það bil 250 þáttakendur, það hafa verið 80 hér inni en hinir eru víðsvegar á Norðurlöndunum og það eru reynda þáttakendur frá 8 Norðurlöndum, Grænlandi, Færeyjum og Álandseyjum auk hinna. En ég fengi þér hérna Brynju Laxdal og Ástu Kristínu til þess að segja mér aðeins frá hvað þetta snýst allt saman. Ef við byrjum bara á byrjunni, hvernig hófst þetta allt saman? Þetta hófst með því að undir forystu Íslands í Norrænu ráðherranefndinni að þá var ákveðið að leggja áherslu á 3 málefni og þar á meðal var sjálfbær ferðaþjónusta og þá var ákveðið að taka matinn með af því að þetta er svo órjúfanlegur hluti af upplifun í ferðaþjónustu og svo mikill hluti af sjálfbærri þróun að við ákveðum að spyrja þetta saman. Og í raun og veru til mjög mikið af skýrslum sjálfbæra ferðaþjónustu og svo matvælaframleiðslu og sjálfbærni og hringrásarhagkerfið en mjög fáar skýrslur til í raun og veru bæði mat og ferðaþjónustu. Hvernig finnst fólki út í heimi? Hvernig lítur það á norrænan mat? Hvaða upplifun hefur það? Hvernig talar það norrænan mat? Hvaða ímynd höfum við út í heimi með norrænan mat? Við erum að skoða það. Og það er að koma fram í þessum rannsóknum sem við letum gera því við settum algjörlega gleraugun og allan fókus á framtíðina að norrænu löndin og við erum líka svolítið að reyna að finna samnefnarana því að við eigum einhvern norrænan rétt endilega og norræn matagerð hefur oft verið meira þekkt fyrir kannski ekkert endilega gourmetmat, þú veist. Við erum, oft þekkt fyrir að vera með bara okkar gömlu hefðir og hákall sem ekkert öllum finnst æðislegur þó að okkur auðvitað finnst það og flestir tengja einmitt Svíþjóð bara við sænskar kjötbollur og allt þetta. Þannig að við eigum svo gríðarlega mikið inni í að kynna bara matinn okkar, hefðirnar okkar og öll þessi staðbundnu hráefni. Af því það er að koma í ljós í þessum framtíðargreiningum að fólk sem er að hugsa mat í dag, það er að hugsa allan upprunann. Það er að hugsa hvernig þetta framleitt, þetta hollt fyrir mig, við erum matur, við borðum okkur einasta degi, allt sem við gerum skemmtilegt í lífinu, bæði gleði og sorg, reyndar, eins og við höfum oft rætt, það tengist mat og þú tengir tilfinningar svo sterkt við mat og þetta er bara aukast meira og meira og meira. Það er svo gaman að segja frá því að það sem að fólk upplifir, það er að hugsa Norðurlöndin og tengja við norræna mat, að það er að hugsa hreinleika og gæðarhráefni og óspillta náttúru, sem sagt ómengaða náttúru. Og það sem að var mjög gaman líka og það var svona ákveðið tvist sem að kom út úr þessari greiningu hjá okkur, er að fólk vildi tengja svolítið við hennar lífstíl. Það fannst hann eftirsóknarverður. Þessi norræni lífstíl. Ullasokkar og kósí. Já, kaffibollinn og svona svolítið kósí moments og annað slíkt. Og það felast engin smá tækifæri í þessu. Þetta er bara fjárhagskista í rauninni sem er búið að opna og nú bara er spurning hver ætlar að grípa þessar gæsir og gera eitthvað með þetta. Við erum að bjóða upp á hlaðborð. Já, það er svolítið. En er það tilviljun að þið kynnið þetta hérna á Austurlandi? Nei, það eru ekkert til sem heitir tilviljanir, held ég. Mér finnst rosalega spennandi og ég þurfti ekki að sannfæra minn verkefnahóp neitt sérstaklega lengi að mér finnst mjög mikilvægt að við séum að ferðast landið með viðburði. Við tölum mikið það þurfa að dreifa ferðamönnum sem í mínum huga er nú mjög langsótt. Við dreifum auðvitað viðburðum, við dreifum seglum, við dreifum fjárfestingum. Þannig dreifist fólk. Þannig að þetta er svona smá ég að sanna að það er hægt að halda ráðstefnur á fleiri stöðum en í Reykjavík sem við auðvitað vitum. En svo er auðvitað líka bara Austurland alveg ótrúlega gott showcase eða svona sýnidæmi fyrir matarkistu. Frábæri framleiðendur sem eru búin að vinna með matarhefðir í mörg 10 ára. Þannig að það er ótrúlega gaman líka að leyfa Austurland að vera svolítið á sviði í þessu norræna samhengi og það eru yfir 250
mannskráðir á ráðstefnuna sem við erum að standa fyrir. Já, sem koma hvaðan æfa að úr heiminum. Já. Ekki bara Íslendingar? Nei, alls ekki. Alltaf Norðurlöndin eru sterk. Við erum með 8 Norðurlönd sem að vinna með okkur í þessu verkefni. Hvernig náðu að telja Norðurlöndin upp í 8? Þá erum við að tala um Álandseyjar líka. Þannig að við bætum bara við. Færeyjar, Grænland. Já. Þannig að hver og einn hefur líka fengið að sníða þetta svolítið að sér. Við tókum niðurstöðurnar svolítið og settum þar svolítið og settum gleraugun Íslands á okkur þegar við fórum að tala um hvað þurfum við að gera með okkar stjórnvöldum? Hvernig getum við nýtt þetta inn í okkar stefnumótun? Hvernig getum við lyft mat hærra í rauninni eins og Brynjar kom inn á áðan? Það er til fullt af rannsóknum ferðaþjónustu og fullt mat en aldrei hvaða rosalega órjúfanlegu tengsl eru þarna á milli og hvernig við nýtum það. Þannig að það er náttúrulega bara stærsta tækifærið í þessu og einhvern veginn svona fá fólki með okkur í lið með það. Bæði stjórnvöld og svo þetta framleiðendurna sjálfa, svo kemur alls konar laga bálkar og hvað má selja hvar og hvernig en þetta er bara, stór tækifæri. Þetta er mikil greining en þetta er eiginlega bara fyrsta skref. Þetta er fyrsta skrefið, algjörlega. Nú ljúkum við þessu verkefni í fyrsta skrefi en hefjum bara aðra vegferð. Og hvernig sjáum við þá vegferð? Nú þurfum við svolítið að setjast yfir bara hvert erum við komin og hvert langar okkur að fara. Eru stjórnvöld til í að koma með okkur? Er greinarnar báðar, þá ferðaþjónusta og matvælaframleiðendur til í að koma með okkur í ferðalag sem að við getum þá í rauninni gert okkur meira úr þessu, gerum okkur mat úr þessu, þessum niðurstöðum. Þannig að það er svolítið svona, við erum búin að greina, við erum búin að sjá, við erum búin að kortleggja. En núna þarf líka að fara að komast svona aðgerðir í það, hvað okkur langar að gera með þetta. Nú er ég að vera svo svöng. Verður eitthvað í boði svona frá öllum löndunum? Ekki frá öllum löndunum. Nei. Það er náttúrulega erfitt fyrir marga að fara að flytja landa á milli og annað. En við ætlum að sjálfsögða að bjóða upp á austfirska krásir og leggjum áherslu á það að það sé matur úr héraði og að sýna fram á í raun og veru þessa matarkistu sem að Austurlandi er. Það er einmitt alls konar. Ég held að í eftirmat í kvöldverðinum fáum við birkiís til dæmis og svo verður alls konar reykt ísa, það er hreindýr, það er bara, það er náttúrulega botnlaus hít að telja upp allan matinn sem hér er framleiddur og gert með. Og þetta verður hér í Valaskjálf? Já. Bara til hamingju. Takk. Virkilega ánægilegt að fá að tala við ykkur. Takk fyrir þetta. Takk.